상월이야, 아는 공감 상황에게 참여시와의 샵직도 Chciałbym rozpocząć od życzeń, od pozdrowień. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają, słuchają tych nauk. Dzisiaj mamy czwarty dzień nauk wiosennych. I dzisiaj chciałbym przejść do 12 dobrego czynu autobiograficznych pochwał Micia Dorje. Gdy weźmiemy pod uwagę komentarz Sanghipal Dhruva, tego asystenta Micia Dorje, który napisał komentarz do tej pochwały, medytacja na względną bodhicittę dzieli się na kilka części. Jedną z nich jest przyjmowanie przeszków na ścieżce, to znaczy wprowadzanie przeszków na ścieżce. I one mają 10 różnych punktów, których ja tutaj nie wymienię, bo bardzo szybko przebiegają. Więc ich jest 10 i teraz będziemy mówili o drugim z nich, czyli o przyjmowanie, czyli wprowadzanie na ścieżkę tego, że inni nam szkodzą. Kiedy za dobro bez powodu odpłacono krzywdą w myślach, że czułem, bym to ja doświadczył wszystkich konsekwencji, a nie tamci ludzie, i dedykowałem im całą zasługę. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc jest to 12 z 33 dobrych czynów opisanych przez Micia Dorje. Więc zazwyczaj większość z nas wyobraża sobie, że te czasy, w którym żył tak wielki karmapa jak Micia Dorje, że to były jakieś takie wspaniałe czasy dharmy, tak? Jakiś taki bardzo dobry czas dla dharmy i dla kadziu. Jak taki karmapa mógł mieć jakiekolwiek problemy w życiu? Ale wyobrażamy sobie, że ludzie w tym czasie w Tybecie mieli bardzo dużą wiarę, bardzo dużą oddanie dla guru, że kłaniali się trzej klejnotom, składali różne dary i że nikt z nich nie wyobrażał sobie, że jest równy z guru, że nic nie różni go od guru, tak jak wielu ludzi myśli dzisiaj. Ale oczywiście tak nie było. Taki idealny świat wtedy nie istniał. W rzeczywistości było zupełnie odwrotnie. Od początku jakby życia Micia Dorje, czyli od tej całej kontrowersji dotyczącej tego, czy on był karmapą, czy nie był karmapą, dotyczących inkronizacji, rozpoznania Micia Dorje, cały czas towarzyszyły mu przeróżne problemy. On cały czas jakby znajdował się albo pośrodku jakiegoś konfliktu w ramach karma kamdzang, albo pośrodku jakiegoś konfliktu w ramach kadziu, albo w jakimś konflikcie pomiędzy różnymi szkołami tybetańskimi, albo pomiędzy jakimiś lokalnymi władcami, klanami. Więc musiał bardzo często znajdował się w takiej sytuacji, w której nie wiadomo było, co zrobić, nie wiadomo było, co powiedzieć, nie wiadomo było, jak z tego wybrnąć. W ogóle nie było, bardzo często nie miał sposobu, aby w ogóle uniknąć tego rodzaju sytuacji.
bardzo dużo, bardzo wielu ludzi, którzy jakby z jego otoczenia, wobec których Micio Dorje był bardzo życzliwy, nie odpłacało mu wcale życzliwością ani wdzięcznością, tylko raczej wrogością, taką nieoczekiwaną niechęcią, e, e, nieprawdziwymi oskarżeniami i tak dalej. Było również bardzo wielu ludzi, którzy jakby żywili jakieś takie złe intencje wobec w ogóle całej społeczności Karmakamzang, wobec całych klasztorów Karmapy. Nie tylko wobec jego orszaku, ale w ogóle wobec mnichów czy mniszych Gadziu. Jak Micio Dorje radził sobie z takimi problemami? Co myślał, co robił wtedy? Micio Dorje napisał taki tekst, tytuł można by było przetłumaczyć Instrukcje do praktyki związanej z historią życia Micio Dorje. Dosłownie jest taki tekst. On nie tylko napisał autobiografię, ale też napisał instrukcje do praktyki, jak praktykować zgodnie z tymi autobiografami. I w tym tekście Micio Dorje pisał, że kiedy jest dużo takich nieprzychylnych ludzi na zewnątrz czy wewnątrz społeczności, którzy wyrządzają różne szkody, to jest to wynik nagromadzenia bardzo dużej karmy, wynikającej ze szkodzenia innym, takiej tendencji do szkodzenia innym, w wyniku klesi i takiej karmy tworzonej w niemającej początku samsarze. Więc to jest jakby wynik bardzo długo gromadzonej karmy i tendencji w umyśle do szkodzenia innym. I tego rodzaju karma dojrzewa w tym życiu. Bez tej karmy nie byłoby powodu szkodzić innym, nikomu nikt by nie szkodził. To jest jakby natura tego prawa przyczyny i skutku. Dlatego, co możemy zrobić w takiej sytuacji? W takiej sytuacji musimy zwracać szczególną uwagę na oczyszczanie karmy, która może dojrzeć w przyszłym życiu, a której wtedy doświadczymy i pojawią się przeszkody osiągnięcia dobrego odrodzenia i prawdziwej doskonałości, czyli odrodzenia w wyższych światach samsary i osiągnięcia wyzwolenia. Czyli jeżeli tego rodzaju przeszkody się pojawiają, inni ludzie próbują nam szkodzić, to powinniśmy skupić się na własnym oczyszczaniu karmy. I z jakich metod wtedy powinniśmy korzystać? Musimy skupić się na swoim wnętrzu i oczyszczać swój umysł. Musimy pamiętać, że w ten sposób jakby dojrzewa nasza zła karma i że tego rodzaju karma jakby przeszkadza nam w osiągnięciu wyzwolenia i że to są jakby, że to jest coś, co prędzej czy później jakby przeszkadzało nam w osiągnięciu przebudzenia, więc powinniśmy, skoro jest ku temu okazja, to powinniśmy oczyścić tą karmę tak dobrze, jak tylko potrafimy. Podobnie ludzie, którzy nam próbują szkodzić,
tworzą karmę, przyszłą karmę, która dojrzeje. I więc taka sytuacja, kiedy my będziemy odpłacać za ich szkodę, szkodząc im, potem oni będą nam szkodzić na nowo i my będziemy im szkodzić, to doprowadzimy do takiej niekończącej się spirali jakby zła i tworzenia złej tendencji i złej karmy. I jakby to jest tak naprawdę podstawą, dlaczego krążymy w samsarze. Więc najlepszym sposobem, aby temu wszystkiemu zaradzić, jest to, że bez względu na to, jak bardzo inni próbują nam szkodzić, powinniśmy starać się przynosić im pożytek. Więc jest to w ten sposób bodhisattwowie tak naprawdę gromadzą zasługę. Wtedy, kiedy ludzie próbują im szkodzić, oni starają się tym ludziom pomóc i czy im bardziej próbują nam szkodzić, tym bardziej oni im szkodzić, tym bardziej oni próbują im przynieść pożytek. I to jest jakby sposób na przerwanie tej ciągłej spirali tworzenia złej tendencji karmicznej w umyśle, tworzenia złych owoców karmicznych, które się realizują i tak dalej. Kiedy ktoś inny nam szkodzi, rani nas, a my nie odpłacamy tym samym, jakby powstrzymujemy, jesteśmy w stanie jakby poskromić swój własny umysł, poskromić tą całą sytuację takiej spirali zła, wówczas sami tworzymy bardzo dużą zasługę i sami tworzymy właściwą podstawę do osiągnięcia wyzwolenia. A poza tym, dzięki temu te istoty, które próbują nam szkodzić, jakby nie gromadzą tak złej karmy, jak mogłyby zgromadzić. Buddha powiedział w pismach, gdy Mary tworzą przeszkody bodhisattwom, te przeszkody dla bodhisattvów stają się tak naprawdę podstawą stworzenia jeszcze większej zasługi dla bodhisattvów i dla tych ludzi, którzy próbują im szkodzić. Więc to jest jakby główny punkt, główny sens tej strofy, tej 12 pochwały. Micia Dorje doświadczał tego rodzaju problemów w swoim życiu i sam wprowadzał te rady w życie. Starał się jak tylko mógł w czysty sposób praktykować dharmę. Musiało być coś w jego charakterze, że był w stanie w taki czysty sposób nadal praktykować mimo tych wszystkich przeszkód. On jakby miał taką właściwość, że nigdy nie porzucał istot, które próbowały mu go ranić albo wyrządzać jakąkolwiek szkodę. Nigdy nie odpłacał im w jakiś zły sposób. Zawsze mimo tych wszystkich problemów, był na nich życzliwy. Zazwyczaj my po prostu poddajemy się, jakby porzucamy tego rodzaju ludzi, prawda? Ale on nigdy tego nie robił, nawet jeżeli ludzie źle go traktowali.
rozwijał wobec nich jeszcze większą życzliwość. Nigdy nie wypominał im tego w stylu ja tyle dla ciebie zrobiłem, a ty mi teraz tak odpłacasz, jak możesz. On nigdy czegoś takiego nie powiedział nikomu. Albo nigdy nie wypominał nikomu, to ja miałem rację, a ty nie miałeś racji i tak dalej. On raczej modlił się przez cały czas, aby ci ludzie nigdy nie doświadczyli dojrzewania tej karmy. Zawsze modlił się w ten sposób. Nigdy nie stawiał siebie w dobrym świetle, a innych w złym świetle. Nigdy nie wyjaśniał, nie rozprawiał na temat wad i jakby ułomności, błędów popełnionych przez innych. Raczej właśnie modlił się, tworzył taką rodzaju modlitwę, aby ci ludzie, którzy próbują mi szkodzić, aby ci ludzie, którzy próbują mnie ranić, nigdy nie doświadczyli owoców tego rodzaju karmy. Raczej modlił się, aby ta karma dojrzała we mnie, a nie w tych ludziach. Dam przykład. Za czasów Micio Dorje był taki potężny człowiek, który się nazywał Lace. Mieszkał i Micio Dorje wysłał mu bardzo dużo prezentów i taki duży jakby wysłał duże takie pakunki z różnymi darami do niego. Wysłał je z Kamu do Ucangu. A ta osoba, zamiast czuć jakąkolwiek wdzięczność, ale wiemy, zamiast czuć wdzięczność, przybył do Curpu i zaczął tworzyć bardzo duże problemy dla klasztoru Curpu. Więc mimo tych wszystkich darów od Karmapy, bo Karmapa wtedy przebywał w Kamie, mimo tych wszystkich darów od Karmapy, mimo tych wszystkich jakby prezentów, on bardzo dużo problemów tworzył. Nie wiemy dokładnie, co to było, jakiego rodzaju problemy stwarzał w klasztorze Curpu, ale wiemy, że bardzo mu szkodził. Potem zmarł bardzo z taką nieprzyjemną śmiercią. I kiedy Micio Dorje o tym usłyszał, to powiedział: o, biedny człowiek, bardzo cierpiał, bo kontrolowały nim, rządziły nim jego splamienia, jego klesie. Nigdy nie powiedział, zasłużył sobie na to, czy coś w tym stylu. On nigdy nie pomyślał ani nie powiedział niczego takiego. Po prostu martwił się, był smutny z tego powodu, że żył jakby rządzony emocjami i przez to zmarł w bardzo taki przykry sposób. Nigdy nie powiedział nic złego na temat tego człowieka, raczej martwił się o niego przez cały czas. Myślał o tym, że tego rodzaju ludzi są kompletnie jakby zatopieni w iluzji, w ignorancji, albo pali ich płomień nienawiści i złości, i że w zasadzie są takimi niewolnikami swoich własnych splamień, swoich własnych klesi. Przez wiele dni i nocy był bardzo taki niespokojny, cały czas myślał, co ja mogę z tym zrobić, jak mogę tej osobie pomóc, recytował różne modlitwy,
jakby rozwijał w sobie głębokie współczucie, tak mocno, że czasami nawet płakał. I jego asystent Sangie Paldrup opisał to wszystko w swoich tekstach, jakby w swoich relacjach. Martwił się o Micia Dorje, bo on jakby zachowywał się w bardzo taki niespokojny sposób. Cały czas, a to dlatego, że Karmapa cały czas myślał, co mogę zrobić, co jeszcze mogę zrobić, jak mogę na temu zaradzić. Modlił się do guru i do trzech klejnotów i płakał wtedy. Więc to wszystko właśnie opisał, jakby przedstawił Sangie Paldrup, który widział to na własne oczy i opisał w komentarzu do tej właśnie modlitwy. Więc Micio Dorje nie był po prostu lamą, który pisał o tym, albo mówił o tym, albo opowiadał o tym w swoich autobiografiach. On naprawdę w ten sposób żył. On po prostu był przykładem swoich własnych nauk. Żył więc w pewnym sensie on był bardzo jakby znanym lamą, jeśli chodzi o dharmę, o jego wiedzę i znajomość dharmy, a z drugiej strony Karmapa był też takim sędzią, po prostu pełnił rolę sędziego, czy też miał dużą władzę, taką świecką, państwową. W związku z tym ta jego władza nie tylko w obozie Karmapów, ale też w całym jakby regionie Kamu była naprawdę potężna. Mm. Więc w takiej sytuacji Karmapa miał bardzo dużą władzę, taką społeczno-polityczną. W związku z tym, kiedy ludzie nie słuchali jego rad, kiedy źle go traktowali, gdzie byli po prostu bardzo dumni, aroganccy i ignorowali jego zalecenia, to w zasadzie Karmapa miał taką władzę, miał takie prawo, aby ich ukarać, albo nie wiem, ukarać w sposób fizyczny, albo po prostu ukarać jakąś grzywną, albo czegoś zakazać, i powiedzieć, że to jest dla dobra nauk i czujących istot i tak dalej, ale on nigdy tego nie zrobił. Nigdy tak naprawdę nie korzystał z tej swojej władzy, którą posiadał wcześniej w Tybecie. Mimo, że miał taką władzę właśnie świecką władzę, tak? Jakby w tej części Tybetu. I trzeba o tym pamiętać, ale on nigdy mógł ukarać innych ludzi, mógł zakazać pewnych rzeczy, po prostu nigdy tego nie robił. W ówcześnim Tybecie jakby panowały dość surowe prawo panowało. Dość takie surowe, bardzo jasne zasady panowały w społeczeństwie i Karmapa mógł skorzystać z tego prawa, mógł powołać się na to prawo. Bardzo często po prostu ludzie, którzy mu szkodzili, łamali po prostu prawo. Ale Karmapa nigdy nie skorzystał z tej swojej władzy, nigdy nie skazał tych swoich jakby nieprzyjaciół na jakiekolwiek szkody czy kary. Micio Dorje naprawdę myślał głównie o tym, że ludzie, którzy mu szkodzą, powinni otrzymać od niego jeszcze więcej życzliwości.
że to jest jedyny sposób. Na przykład uczył ich czterech sposobów oczyszczania karmy, takich jak wyznanie, takie jak praktyki oczyszczania karmy i tak dalej. Ale też jednocześnie nigdy ich nie oskarżał, nigdy ich oficjalnie nie skazywał na nic, mm, nigdy nie robił takich bezpośrednich, nigdy nie, mm, nie stwarzał im żadnych problemów. Kiedy skazujemy kogoś na karę, to jakby tworzymy pewne cierpienie, tak? I ta osoba wówczas bardzo mocno cierpi, prawda? Ale on nigdy nie był stronniczy. Nigdy nie miał w sobie przywiązania, ani złości, nienawiści, nigdy zawsze był bezstronny. I to tak naprawdę powodowało, że tworzył bardzo dużo zasługi dla siebie i dla osób, które jakby żyły wokół niego, przez co jego sława i jeszcze bardziej rosła. Oczywiście on tego nie chciał, tak? To się po prostu działo. On nie miał takiego celu, nie miał takich intencji, ale tak po prostu się działo. Taka jest po prostu natura rzeczy, natura przyczyny i skóry. Niektórzy ludzie byli bardzo zazdrośni o tą sławę Karmapy. Bardzo im to przeszkadzało. W związku z tym na przykład często oskarżali i Karmapę Miciodordżę, i jego uczniów, i jego popleczników o przeróżne rzeczy, których ci nie popełnili. Karali ich za rzeczy, które się nigdy nie wydarzyły. Krytykowali ich bez żadnych podstaw. Na przykład, kiedy Miciodordżę chciał udać się w jakieś miejsce, to ludzie z różnych innych szkół albo bali się, że Miciodordżę jakby będzie miał zbyt wielki wpływ na lokalnych ludzi, więc na przykład zabraniali tym ludziom, aby widzieli się z jego świątobliwości. Ja znam to ze swojego własnego doświadczenia. Mi też się tego rodzaju rzeczy przytrafiały w życiu. Kiedy ludzie na przykład chcieli iść i złożyć jakieś dary Miciodordżę, tak? Nawet jeżeli to był... Więc oni jakby zatrzymywali tych ludzi, nie dopuszczali ludzi, żeby ci udali się do Miciodordżę, żeby zobaczyli się z Miciodordżę. Miciodordżę, jak wiadomo, spędził bardzo dużo czasu w Kamie. Dopiero chyba w wieku 33 lat przeniósł się do Utsangu, udał się w podróż do Utsangu i bardzo chciał raz jakby zrobić taką pielgrzymkę z Kamu do Lasy, żeby zobaczyć dzieło Sakyamuniego, ten sławny posąg dzieło w Lasie. Wielu ludzi jakby uważało, że to byłoby bardzo pomyślne, że jeżeli Miciodordżę, że jeżeli taki wielki Karmapa uda się do Lasy, do dzieło i tam złoży modlitwy, wyrecytuje modlitwy, złoży różne dary, to wtedy w Tybecie będzie panował pokój i wszyscy będą zdrowi, nie będzie żadnych waśni ani epidemii i tak dalej. Ale wiele ludzi z innych szkół po prostu robiło wszystko, żeby Miciodordżę nie dostał się do Lasy i żeby nie odwiedził dzieło.
Więc, więc z jednej strony dużo ludzi uważało, że to przyniesie bardzo dużo pożytku, jeżeli Karmapa jakby pomodli się i złoży dary przed posągiem dzieło, a z drugiej strony było bardzo dużo ludzi, którzy po prostu bali się o to, że Karmapa stanie się jeszcze bardziej wpływowy, jeszcze bardziej sławny i po prostu robili wszystko, żeby on tam nie dotarł. Po prostu kładli mu kłody pod nogi i robili przeróżne rzeczy, by do tej podróży i do tej wizyty nie doszło. 대신도 공로 십주 점을 태백가리야. Więc wtedy, więc wtedy Micio Dorji nie był w stanie odbyć tej pielgrzymki. 공로 십주 십주에 진짜. 공로 십주 점을 태백가리야. W końcu, kiedy Micio Dorji miał 40 lat, więc jeden z takich króli, takich władców Tybetu, można by było powiedzieć, czyli ciężko powiedzieć, kto był królem Tybetu wtedy, tak czy inaczej, to był jeden z władców Paktru. Wtedy to była najbardziej najbardziej wpływowy ród w Tybecie. Więc ten władca Paktru ofiarował Micio Dorji klasztor Sulpu. Tak się nazywał, Zulpu w zasadzie, Zulpu. Nie Tsurpu, tylko Zulpu. Więc on wybudował ten klasztor, jak ja rozumiem, to była miejscowość, która się nazywała Zulpu i ofiarował ten klasztor właśnie Karmapie. I on oczywiście, a Micio Dorji powiedział, że nie, ja nie jestem w stanie jakby przejąć takiego klasztoru. Jak miałbym go jak miałbym nim go zarządzać, to nie zadziała. Ale ten władca Paktru był bardzo jakby naciskał i mówił, że poczuje się obrażony, jeżeli on tego nie przyjmie i tak dalej, i tak dalej. To był jakby największy władca w całym Tybecie, więc ciężko było ten dar zignorować. Pokażę wam ten klasztor, mam zdjęcie. To są ruiny klasztoru Zulpu. Za czasów Tsongkhapy. W centralnym Tybecie było 6 wielkich klasztorów. To były wielkie jakby centra jakby praktyki i studiów buddyzmu. Gadang i ten klasztor Sulpu właśnie należał do tych 6 największych. To było wielkie takie centrum studiów buddyjskich. Później przeszło właśnie pod kontrolę tych panów Paktru, którzy ofiarowali ten klasztor Micio Dorji. A teraz zostało tylko kilka jakby ruin, pozostałości po ścianach. Tak czy inaczej, Karmapa w końcu udał się do tego Zulpu. Ale członkowie Sangi z różnych innych szkół byli bardzo niezadowoleni. I zaczęli opowiadać wszystkim, że Karmapa to jest jakaś emanacja Mary, że nie powinniśmy dopuścić go do tego w ogóle na to nasze terytorium. On chce nas najechać, zabrać nam nasz klasztor, musimy go powstrzymać. Ubierali się w różne zbroje, przygotowywali różne bronie, żeby powstrzymać najazd Karmapy i tak dalej. Było bardzo wiele tego rodzaju ludzi, którzy po prostu mu grozili,
którzy bardzo mu szkodzili. Więc to był na przykład jeden z przykładów takich wydarzeń, zdarzeń, które się odbyły w tym czasie w życiu Karmapy. Mówi się, że istoty martwią się swoim własnym cierpieniem, zaś szlachetne istoty martwią się cierpieniem innych. Dlatego Karmapa nigdy nie stracił życzliwości, nigdy nie stracił życzliwości nawet wobec tak jakby wrogich mu osób. Zawsze modlił się, aby te istoty miały co jeść, aby takie istoty miały za co żyć. Można się zastanowić, jak to jest, że ci ludzie tak postępowali, tak myśleli. Czy, czy, czy to znaczy, że ci ludzie nigdy nie widzieli jakby prawdziwego, czym są, czym jest guru, czym są tego rodzaju szlachetne istoty? Karmapa odpowiadał, że w tym czasie właśnie degeneracji, kiedy Mary i wówczas Mary i duchy, które nie lubią dharmy i które nie lubią żadnych lamów, mają, starają się wywrzeć bardzo duży wpływ na inne ludzie i jakby kontrolują je, namawiają je kiedy tylko mają szansę do tego, aby uprzykrzać się tym istotom, aby uprzykrzać się tym wielkim nauczycielom. Cały czas jakby szukają jakichś okazji do tego, żeby zaszkodzić tym lamom, aby zaszkodzić dharmie i tak dalej. Więc często ci ludzie po prostu byli pod wpływem złych duchów, złych mar. Często po prostu byli pod wpływem swoich własnych karmicznych tendencji, wyrządzania szkody innym istotom i dharmie. Więc to wszystko jakby tworzyło tego rodzaju okoliczności, tego rodzaju złe warunki. Więc w pewnym sensie to jakby nie była w pewnym sensie ci ludzie sami w sobie nie byli niczemu winni, po prostu tak naprawdę byli winni tylko temu, że oddawali się jakby władzy, czy też oddawali się kontroli swych splamień i swych złych karmicznych intencji, skłonności. Karmapa zaś robił wszystko, co mógł, by, by dobrze ich traktować, by być dla nich życzliwym, albo jeżeli nie był w stanie jakby naprawdę zmienić ich nastawienia, to po prostu ich unikał, nie rozdrażniał ich, omijał ich z daleka. Michio Dorje nigdy bardzo często też w związku z tym właśnie nie przebywał, nie udawał się do miejsc bardzo mocno zaludnionych, gdzie było wiele różnych klasztorów, gdzie mógł mieć bardzo dużo uczniów, gdzie mógłby otrzymać wiele różnych darów, wręcz przeciwnie, trzymał się jakichś ustronnych miejsc, gdzieś w górach, za takich odosobnionych miejsc i tam starał się przebywać, i tam starał się praktykować, studiować i pisać.
cały czas modlił się o to, aby owoce jakby tych wszystkich złych intencji i czynów innych ludzi, aby spłynęły na niego, aby był w stanie jakby przejąć całą złą karmę, która w ten sposób się tworzy. W swoim życiu zrobił dużo dobrego i jedną z tych dobrych rzeczy, z tych dobrych czynów było to, że kiedy ludzie go ranili, kiedy ludzie mu szkodzili, wówczas on modlił się za te osoby i modlił się o to, aby złe rezultaty tych czynów przeszły na niego, aby tylko on ich doświadczył. Uważał, że to był jeden z jego dobrych czynów. Teraz będzie pół godziny przerwy. 다단계 공시보다 경험이 유도지 Jak wspomniałam wcześniej, za czasów Karmapy Minkcie Dorje było wiele sytuacji, w których pojawiła się różnego rodzaju stronniczość albo konflikt pomiędzy różnymi szkołami buddyjskimi w Tybecie oraz różnymi konfliktami pomiędzy lamami, klasztorami, sponsorami wewnątrz szkoły Karma Kamjang. Jak spojrzymy na jakby przyczyny tych wszystkich konfliktów, to czasami one nie są jasne, one jakby nie były opisane, więc nie znamy ich dokładnie, ale większość z nich wygląda na to, że to były bardzo niewielkie problemy. Z początku były to dość błahe problemy. Ale potem one zaczęły rosnąć, dlatego że ludzie zaczęli się nawzajem o nie oskarżać. Ten oskarżył tego, ktoś odpowiedział tym samym, jakimś innym oskarżeniem i tak dalej, i tak dalej. Więc jakiś taki drobna błahostka nagle zaczynała urastać do takiego prawdziwego, dużego problemu. I do jakiegoś wielkiego sporu pomiędzy klasztorami. Nie będę się nad nimi rozwodził. Myślę, że nie ma sensu ich wszystkich jakby szczegółowo omawiać. Kiedy ja myślę o życiu w wyzwoleniu Karmapy Minkcie Dorje, to z mojej perspektywy wygląda to tak. Skoro ja noszę tytuł Karmapy, to błogosławieństwo bycia Karmapą, nie nauczam z takiej perspektywy, że ja jestem kolejnym Karmapą. Nigdy nie myślałam o sobie, że o tym,
kiedy ja myślę o karmapach, to myślę, że karmapa to jest jakiś guru obdarzony mądrością, mocą, wielkim współczuciem, podczas gdy ja patrzę na siebie, to widzę tylko zwyczajną osobą, którą kontrolują różne klesia i różne splamienia. Więc ja widzę, kiedy patrzę na siebie, widzę zwyczajną istotę, nie widzę wielkiego lamy karmapy. 근데 그 태수사나 Jak mógłbym być inkarnacją Buddy? 인주산에 To jest, więc mam pewne podejrzenia, czy aby na pewno jestem karmapą. 소수 양왕 까마비 진주 롬메기 타시에르지 인사마 Kiedy udzielam nauk dotyczących poprzednich karmapów, wówczas wówczas nie myślę o sobie jako jednym z nich, myślę o sobie jako jednym z ich uczniów. To na pewno nie jest tak, że jeżeli myślicie, że ja mówię tutaj, wychwalam karmapów, bo uważam siebie za jednego z nich, to naprawdę to jest jakby jedna wielka pomyłka. Nie ma. Po prostu jestem jednym z uczniów, jednym z uczniów karmapów. Tak siebie postrzegam. Jakby naśladuję jakby działania ciała, mowy i umysłu poprzednich karmapów. Uczę się, studiuję ich teksty, studiuję życiorysy poprzednich karmapów i staram się jak mogę praktykować i działać tak, jak oni działali. Szczególnie jeśli o mnie chodzi. Jeżeli macie jakieś błędne poglądy na ten temat i nie postrzegacie mnie we właściwy sposób, to faktycznie całe te nauki mogą być jedną wielką pomyłką. Miałem okazję czytać, studiować kilka życiorysów poprzednich karmapów. Więc mogę pokusić się o pewne takie jakby podsumowanie, jakby takie cechy charakterystyczne w ogóle linii karmapów. I pomiędzy nimi jakby mogę wyróżnić jakby trzy główne. Otóż wszystkie inkarnacje karmapy to byli tacy liderzy dharmy, tak? Liderzy w sensie darmicznym. Więc pracowali bardzo ciężko, aby upowszechniać dharmę, byli bardzo zręczni w tej mierze. Każdy z 16 karmapów był bardzo zręczny, posiadał zręczne metody upowszechniania dharmy. Na przykład karmapowie nigdy nie żyli cały czas w jednym miejscu. Zawsze przemieszczali się na przykład po całym Tybecie, po wschodnim Tybecie, udawali się do Chin, Mongolii i innych krajów. Czyli udawali się do wielu, czasami bardzo odległych różnych dolin, udzielali tam różnych nauk zwyczajnym ludziom. Czasami są takie regiony w Tybecie, w którym nie ma ani jednego klasztoru kadziu, ani jednego mnicha kadziu, ale kiedy wejdzie się do domu, to istnieje tradycja taka rodzinna recytowania mantry Karmapaceno. Dlaczego tak jest? Dlaczego? Dlatego, że karmapowie kiedyś w przeszłości odwiedzali te miejsca i stworzyli jakby więź z ludźmi, którzy zamieszkiwali te okolice. Więc nawet jeżeli nie ma tam żadnych klasztorów kadziu, nie ma mnichów ani mniszek kadziu,
ze względu na właśnie tą historię i tą tradycję rodzinną, która się wtedy jakby utworzyła, ludzie nadal em, recytują mantrę Karma Pacino. 최우지 차원은 신기 에너지 상의 때문에 게 지금 Więc można powiedzieć, że jeśli chodzi o dharmę, to karmapowie byli takimi nauczycielami, liderami dla całego Tybetu. A nawet dla różnych mieszkańców Mongolii, Chin i tak dalej. Bardzo ciężko pracowali na tym, aby upowszechniać prawdziwą dharmę w wielu różnych, najbardziej odległych częściach świata. Drugą taką cechą charakterystyczną linii karmapów jest to, że kiedy pomyślimy o wszystkich inkarnacjach, od Dusumkempa do 16 Karmapy Renjungarin Pidorje, to one w pewnym sensie są takie same, jeśli chodzi o pewną aktywność, są takie same, ale z drugiej strony każda z tych inkarnacji miała swoją własną osobowość. Jedni byli bardzo spokojni, drudzy byli bardziej tacy otwarci i bezpośredni, inni bardziej skryci. E, Więc to sprawiło, że linia karmapów jest mało taka dogmatyczna. Ona nie utrzymuje się nie utrzymuje jakiegoś takiego jednego, bardzo ścisłego stylu, tylko jakby obejmuje przeróżne, różnorodne style i różnorodne aktywności dharmy. Na przykład Miccio Dorje, bardzo wielu karmapów miało takie nowatorskie też podejście do swojej aktywności. Miccio Dorje miał taki był bardzo lubił studiować, bardzo lubił dyskutować na temat dharmy z innymi. E, miał taki dość charakterystyczny sposób mówienia i sposób pisania, który był bardzo łatwo rozpoznawalny. Miał taki swój własny, właśnie taką jakby manierę wyrażania się. Na przykład mówi się, że na przykład w tekście Gendyna Ciepela ozdoba myśli Nagarjuny, jakby pojawia się wiele tego rodzaju, on jakby przejął wiele z tej maniery Miccio Dorje. O Gendyn Cepel mówi się, że to jest jeden z najbardziej inteligentnych, najbardziej wpływowych i najbardziej takich nowatorskich myślicieli Tybetu. Jego najbardziej znanym tekstem jest właśnie ta ozdoba myśli Nagarjuny. I jego styl w wielu miejscach jakby naśladuje styl 8 Karmapy. Jego styl pisania, jego maniera pisarska. Podobnie 10 Karmapa Cień Dorje był bardzo interesował się sztuką, szczególnie malarstwem. Pisał bardzo dużo wierszy, był wielkim poetą. I jeśli chodzi o jego jakby dzieła, jego własną sztukę, to miał taki dość, nie naśladował nikogo, miał swój własny oryginalny styl. Posiadał swój własny oryginalny styl, który potrafimy rozpoznać do dzisiaj. Po prostu niepodobny do żadnego innego. Więc karmapowie nie tylko interesują się dharmą, nie tylko interesowali się dharmą w ogóle, ale mieli też wyrażali też jakby wielki entuzjazm wobec wielu innych dziedzin wiedzy, byli tacy bardzo otwarci na świat i interesowali się wieloma zakresami jakby życia, nauki. 다 되는 숨버디 가르쳐 주입니다. 계주 숨버디
I trzecią jakby taką charakterystyczną cechą linii Karmapów było to, że nigdy nie interesowała ich władza i wpływy. I to, kiedy mówię o władzy i wpływach, to nie mówię tylko o takiej władzy politycznej. Nawet jeśli chodzi, ich nawet nie interesowało nigdy jakby władza nad klasztorem i zajmowanie się, administrowanie klasztoru na przykład i wpływy wewnątrz jakiegoś klasztoru. Nawet to ich nie interesowało. Na przykład Curpu. Owszem, to był ich klasztor, dbali o ten klasztor i o mnichów, ale nie byli zainteresowani jakby utrzymywaniem jakiegoś takiego statusu i wpływu rządzenia tym klasztorem własnoręcznie, czy i tak dalej. I skąd o tym wiemy? Zgodnie z biografiami 8 czy 9 Karmapy, oni często wymykali się na przykład z obozu Karmapów. Nie tylko, że jakby mało ich obchodziło, co się dzieje czasami w tym obozie i kto tam rządzi i kto co robi. Zajmowali się głównie swoimi studiami i praktyką, ale czasami też wymykali się z tego obozu i dawali się w różne odosobnione miejsca. Wiele biografii o tym opowiada. To pokazuje, że Karmapowie byli mało zainteresowani wpływem, władzą, wpływami, rządzeniem. Nie byli zainteresowani nawet rządzeniem własnym otoczeniem, własnym klasztorem, własnym obozem. Oczywiście z samym tytułem Karmapów wiązał się pewien wpływ i pewien status, taki naturalny, ale mało ich to obchodziło. Kolejnym cechą, czyli w zasadzie czwartą, to nie trzecią, nie trzy, tylko czwartą, taką cechą charakterystyczną Karmapów było to, że ich główną aktywnością jakby było, oczywiście oni byli jakby głównymi guru kadziu, tak? Głównymi lamami tradycji kadziu, wobec czego zawsze uważali, że ich głównym obowiązkiem, główną aktywnością powinno być podtrzymywanie, utrzymywanie i powszechnianie tradycji kadziu. Więc w pewnym sensie tak, i oczywiście starali się to robić, ale z drugiej strony zawsze starali się to robić w taki niesekciarski sposób. Na przykład 14 Ganden Tri Princhen Özer pisał, że Karmapowie są uznawani czy też szanowali powszechnie i wszędzie, od Chin i w całym Tybecie. Co to znaczy? To znaczy to, że Karmapowie aż do X uznawali byli za lamów całego Tybetu, wszystkich mieszkańców Tybetu. Nie byli uznawani, ludzie nie uznawali ich tylko za nie wiem, głowę szkoły kadziu, czy też lamę związanego z jedną linią kadziu, czy szkołą Kamzang. Wszyscy uważali, że Karmapa jest ich lamą, nawet jeżeli nie było w pobliżu żadnych, tak jak wspomniałem, żadnych klasztorów kadziu. Karmapowie zawsze studiowali teksty wszystkich szkół, nawet na tradycję Bon, jakby patrzyli z życzliwością. Wszystkie te tradycje Karmapowie zawsze szanowali i zawsze odrzucali wszelkie sekciarskie, stronnicze poglądy i działania. Więc Karmapowie byli tego rodzaju lamami, tego rodzaju guru.
Zawsze po prostu zawsze odrzucali te wszelkie animozje pomiędzy szkołami Kadziu, szkołami w Tybetu. Paca Plocała ofiarował pierwszemu Karmapie Dysunkempie malunek Buddy, tankę Buddy. Paca Plocała udał się do Indii, prawda? I kiedy wrócił do Tybetu, miał ze sobą dwie święte przedmioty. Jedną z nich był malunek Buddy, to był taki malunek przedstawiający Buddę Shakyamuniego aż po Bhikshu Sime, czyli takich kolejnych jakby przedstawiał taki jakby orszak istot, które utrzymywały nauki Buddy. To, że jak nauki przeszły z Buddy poprzez Nagarjunę i innych i tak dalej. Więc to był taki bardzo święty malunek, bardzo, bardzo wyjątkowa tanka. Byli jakby patriarchowie, jakby główne istoty, które podtrzymywały nauki Buddy w Indiach. A drugim świętym przedmiotem była biała koncha, która była używana za czasów Nagarjuny w Bodh podczas różnych rytuałów. Więc Paca Plocała przywiózł te dwie rzeczy z Indii do Tybetu i ofiarował je pierwszemu Karmapie Dysunkempa. I on mówi, że uważam, że przekaz nauk Buddy należy do ciebie, że ty to zrobisz najlepiej, że to jest twoja odpowiedzialność, twoje przeznaczenie. Tak powiedział Dysunkempie. Więc jakby od początku odpowiedzialnością, jakby aktywnością Dysunkempy było podtrzymywanie wszystkich nauk Buddy. I on jakby przyjął tą odpowiedzialność na siebie. Drugim Karmapą był Karmapakshi. I często tu recytujemy te wersy, że jak słońce na niebie, oby ta istota Rangjung Dorje była, oby jego niesekciarska postwada kwitła. Rangjung Dorje to było jakby sekretne imię Karmapakshi, tak? Więc to jest tak jakby Karmapakshi mówił, że ja posiadam tą pomyślność niesekciarskiego podejścia, jakby braku on uważał wszystkie istoty i wszystkie tradycje jako swoje, jako bliskie sobie. Nie było żadnego, który by nie dzielił na tych, którzy byli bliżej niego, którzy byli dalej od niego. Jakby wszystkich szanował w ten sam sposób. I tak jak słońce i tak jak słońce na niebie, Karmapa tak to porównał, które tak samo jakby świeci na cały świat, na wszystkie istoty na świecie, taki on jakby chce, taki on jakby oświetla, jakby utrzymuje w swoim współczuciu wszystkie istoty. Bez żadnej stronniczości. Karmapakshi jakby mówił, że to jest bardzo pomyślne i oby ta pomyślność trwała. Tak, jest taka modlitwa, która o tym mówi. Czasami mam problemy ze sprzętem. Trzeci Karmapa Rangjung Dorje i piąty Karmapa Deshin Shekpa, jakby oni również mówili, że nasza linia to nie jest linia indyjskich królów, to nie jest linia chińskich cesarzy, to jest linia nauk Buddy.
Więc jakby oni mówili o tym, że nasza tradycja nie jest sekciarska, że nasza tradycja nie należy do jakiegoś jednego kraju. Nie, tylko jest to linia utrzymywania nauk Buddy, które czasami ludzie nadają pewne nazwy, tak, różnym tradycjom, szkołom i potem trzymają się tych nazw i tych tradycji, zamiast patrzeć jakby na główne nauki Buddy. Również siódmy Karmapa Chedra Gyatso mówił, że ogólnie w Tybecie jest bardzo wiele różnych szkół buddyjskich, Mahayana, w Mahayanie, jak i sekretnej mantrze, ale one wszystkie utrzymują nauki Buddy. One są różne, istnieją różne linie, tak? Takie jak Sakya, Jonang, Shalua, Bodhompa, Gelugpa, Kadampa, Kampopa, Tsurpupa, Trikum, Taklung i tak dalej. Więc w pewnym sensie Drukpa i tak dalej, jest ich bardzo wiele. I oczywiście są to różne szkoły wynikające z tego, że w Tybecie z czasem pojawiały się różne klasztory, a w związku z tym, że pojawiały się różne klasztory, one pojawiały się w określonych regionach, gdzie panowały określone zwyczaje, więc te klasztory na przykład mają nieco różne rytuały, albo nieco różne modlitwy, albo nieco różne czapki noszą, ale one wszystkie przecież podtrzymywają nauki Buddy, tak? Z tej perspektywy są takie same i tak samo gromadzą mądrość i zasługę. Istnieją różne klasztory w Tybecie. Mają różne czapki, mają różne korony, mają różne ozdoby przy przedmiotach rytualnych i tak dalej. Ale to jest wszystko. Jeśli chodzi o praktykę, to praktyka i nauki Buddy są takie same. Czasami tylko taka jakby zewnętrzna forma jest inna, jest różna. Ale to nie znaczy, że to są jakieś inne nauki Buddy, albo że to są nauki jakiegoś innego Buddy. Są wszystkie o linie Dharmy i wszystkie one utrzymują tradycje, praktyki i nauk Buddy. Dzięki tym klasztorom my wszyscy możemy rozwinąć zrozumienie i rozwinąć zasługę i tak dalej. Chedra Gyatso pisał też, że jako karmapa nie rozróżniam żadnych frakcji, ani miejsc, ani społeczności, ani uczniów, ani nauk, ani tradycji i tak dalej. Ja nie uważam, że karmapa to jest jakaś jedna tradycja, to są jakieś jedne nauki. Wszystkie nauki Buddy są naukami karmapy. Wszyscy, którzy wchodzą w związek, jakby czy też wchodzą na ścieżkę nauk Buddy, wchodzą na ścieżkę nauk karmapy i to wszystko na ten temat. I Chedra Gyatso napisał to w liście, który rozesłał do wielu klasztorów. Podobnie Karmapa Michadorje jakby opisał różne powody, dla których nie wolno utrzymywać sekciarskich poglądów. On napisał to w takim tekście, który nazywamy instrukcjami dla pana Kurapy i jego bratanków. Więc on jakby podsumował te wszystkie powody, jakby dlaczego powinno się porzucić sekcjarskie nastawienie, jakby opisał to w tym tekście. Wszyscy powinniśmy ten tekst przeczytać. Teraz nie mamy czasu, żeby go przestudiować, ale warto o nim pamiętać. Głównym
Głównym punktem, który chcę podkreślić, zazwyczaj jest to, że zazwyczaj przynależymy do jakiegoś klasztoru, który przynależy do danej tradycji, danej szkoły buddyjskiej i to wpływa na sposób, w jaki myślimy. Jakby przywiązujemy się do naszego własnego klasztoru, do naszego własnego ladrangu, do naszej własnej mandali i zainteresowani jesteśmy upowszechnianiem nauk tylko tego klasztoru i tylko tych nauczycieli. I gdyż uważamy, że w ten sposób nasz klasztor i nasz ladrang będzie kwitł, tak, rozkwitnie. Nie jesteśmy w stanie wyjść poza tego rodzaju myślenie. Teraz na przykład przebywamy w naszym klasztorze i uważamy, że to jest najważniejszy klasztor na świecie i że on powinien tutaj trwać na zawsze, do końca świata. Jakby zapominamy o tym, że wszystko się zmienia na świecie i co wtedy zrobimy. Musimy się nad tym zastanowić głębiej. Czasami, kiedy patrzymy na innych, powinniśmy najpierw ocenić siebie, powinniśmy najpierw spojrzeć w lustro i popatrzeć na siebie. Podobnie, jeżeli chcemy faktycznie jakby właściwie ocenić sytuację, w jakiej się znaleźliśmy, powinniśmy spojrzeć nie tylko na innych, ale również na siebie. Co się dzieje w naszym własnym klasztorze, gdzie tak naprawdę się znajdujemy. Powinniśmy jakby spojrzeć na swój własny klasztor jakby z zewnątrz. Wówczas dopiero będziemy w stanie dobrze ocenić nasz klasztor, nasz ladrang, naszą społeczność. Musimy po prostu spojrzeć na nasz klasztor z szerszej perspektywy. Nie możemy patrzeć tylko na odległość własnego ramienia, że tylko tyle nas interesuje. Musimy spojrzeć na cały nasz region, na cały kraj, na cały świat. Teraz mamy XXI wiek. Nie możemy po prostu zamykać oczu i nie widzieć tego świata. A na świecie teraz jest bardzo wiele różnych religii. Istnieje bardzo wiele kiepskich, takich udawanych religii i wiele prawdziwych religii. I największymi religiami jest chrześcijaństwo i islam. W wielu krajach mówi się, że to są kraje muzułmańskie. Wiele krajów mówi o sobie, że to są kraje chrześcijańskie. Ile jest tak naprawdę krajów buddyjskich? Można je policzyć na palcach jednej ręki. Tylko kilka z nich mówi, że są krajami buddyjskimi. Oczywiście buddyzm jest jedną z największych religii świata, ale w porównaniu z chrześcijaństwem czy islamem, to wcale nie jesteśmy tacy duzi. Kiedyś w świecie, buddyzm był znany w dużo większej ilości, jakby na większym obszarze świata. Ale inne religie
w taki czy inny sposób, bardziej pokojowy lub mniej pokojowy, że tak powiem, upowszechniały swoje poglądy i wypierały buddyzm z tych krajów. Więc, więc oczywiście w pewnym sensie można powiedzieć, że nastąpiło pewne osłabienie nauk buddyjskich, czy też religii buddyjskiej. Ale to nie znaczy, że tylko zewnętrzne uwarunkowania do tego doprowadziły. Owszem, jakieś zewnętrzne warunki doprowadziły do tego w bardzo dużym stopniu, tak? Ale bo kiedy inne religie jakby upowszechniały swoje poglądy, to niszczyły poglądy innych religii, jakby zmuszały ludzi do tego, żeby wyrzekali się buddyzmu i przyjmowali ich religię. To jest prawda, ale z drugiej strony musimy pamiętać, że miały na to też bardzo duży wpływ ma na naszą sytuację, ma konflikt pomiędzy nami buddystami. My cały czas się dzielimy się na Mahajanę i na Theravadę, na Sutrę i na Vajrayanę, na buddyzm chiński, tybetański, Theravadę i tak dalej. Nawet w samym Tybecie mamy 4 czy 5 różnych jakby tradycji i mówimy, my jesteśmy Kadziu, a oni nie są Kadziu i to jest jakby najważniejsze dla nas. Robimy co możemy, by tylko odróżnić się od innych. Nigdy nie widzimy, nie podkreślamy jakby naszych wspólnych cech, tylko podkreślamy te cechy, które nas różnią. Cały czas się jakby cały czas dochodzi do jakichś kolejnych podziałów, do jakichś kolejnych wielu ludzi mówi, że zawsze myślimy, zawsze staramy się utożsamić i jakby przywiązujemy największą wagę do tego, że należymy do jakiejś kolejnej małej szkoły, do jakiejś kolejnej małej tradycji, a w ramach tej tradycji do jakiegoś konkretnego jednego klasztoru. W ten sposób tak naprawdę osłabiamy cały buddyzm. W ten sposób jakby osłabiamy całą naszą tradycję, osłabiamy cały buddyzm. Dlatego taka sekciarska postawa jest naprawdę zła, naprawdę nam szkodzi. Musimy to naprawdę dostrzec. Kiedy zaczynamy rozróżniać, to w taki naturalny sposób pojawiają się skłonności bardziej w stronę jednego lub drugiego. Więc po co w ogóle tworzyć tego rozróżnienia? Po co je podkreślać? Zatem jeśli chodzi musimy też jakby być bardziej aktywni w tym łączeniu się w ramach buddyzmu. I nie możemy tylko czekać, siedzieć i czekać. To jest tak, jakbyśmy położyli wiele owoców na talerzu i po prostu byśmy je odstawili na kilka dni i czekali. To co się stanie z tymi owocami? One po prostu zaczną gnić. Podobnie jest z buddyzmem i z naszymi klasztorami. To nie jest tak, musimy być bardziej aktywni, musimy dzielić się musimy się łączyć, musimy tworzyć więcej jakby więzi między sobą, zacząć tworzyć jedną wspólną społeczność. Musimy dostrzegać te wszystko to, co nas łączy, wszystko to, co jest nam wspólne.
Musimy wierzyć, że kiedy jeden z nas się staje sławny, to wszyscy stajemy się sławni. Jeżeli jeden z nich zaczyna słabnąć, to wszyscy zaczynamy słabnąć i tak dalej. Przykład. Są Stany Zjednoczone Ameryki. To jest bardzo potężny kraj, prawda? Ponieważ kraj jest taki potężny, wszyscy członkowie tego kraju, wszyscy obywatele tego kraju noszą wysoko uniesione głowy. Wszyscy są dumni, że są Amerykanami. A to dlatego, że kraj jako taki jest bardzo potężny. Więc wszyscy obywatele tego kraju mają to w sobie, posiadają w sobie taką pewność siebie. Z drugiej strony, kiedy mamy kraj, który nie radzi sobie, który jest biedny, to ludzie się wstydzą tego, że pochodzą z tego właśnie kraju. Jakby tracą pewność siebie, tracą dumę ze swojego pochodzenia. Podobnie jest z naszymi tradycjami i ogólnie z całym buddyzmem. Na przykład, kiedy przyjedziecie do Europy albo przyjedziecie do Afryki albo do jakiegoś innego kraju, w którym nie ma buddyzmu, to nie ma tam już żadnych innych tradycji, nie ma żadnych reprezentantów waszej szkoły ani waszej tradycji. W ogóle cały ten podział i wszystkie te dysputy pomiędzy szkołami jakby w ogóle znikają w związku z tym, nie mają żadnego znaczenia. Kiedy jesteśmy nagle w takim kraju i nagle zobaczymy posąg Buddy, to cieszymy się jak dzieci. O, tu jest buddyzm, tu jest jakiś element buddyjski w ogóle, tak? Jakby wszelkie nasze podziały, wszelkie nasze jakby drobne, błahe swary jakby znikają. Cieszymy się, że w ogóle jest jakiś buddysta w tym kraju. Kiedy teraz mieszkamy w naszych klasztorach, w miarę buddyjskich społecznościach, to jakby przyjmujemy to, że tak jest. Tak jakby przyjmujemy to za pewnik, ale w większości krajach świata nie ma żadnych buddystów. Nie mówiąc już o tym, że nie tylko nie ma buddystów, a już na pewno nie ma żadnych kadziupów. Kadziupowie są wielką rzadkością w większości krajów na świecie. Teraz, kiedy mieszkamy w tych naszych klasztorach, to myślimy, że najważniejsze jest kadziu i cały buddyzm to kadziu i w ogóle, ale nie widzimy jakby nie przyjmujemy szerszej perspektywy. Musimy przyjąć dużo szerszy, dużo większy, jakby dużo szerszą perspektywę i spojrzeć na to inaczej. Czasami myślimy, my jesteśmy kadziu, jesteśmy niepokonani, jesteśmy najlepsi. Jakie to ma znaczenie na świecie? Albo nie możemy tak po prostu siedzieć i myśleć, że ta sytuacja nigdy się nie zmieni. To jest niemożliwe. Do tej pory świat się zmienia cały czas. Świat staje się taką jedną globalną wioską, łączy się coraz bardziej. Nasze związki pomiędzy ludźmi stają się coraz częstsze, nie możemy po prostu nie widzieć tego, udawać, że tego nie ma. Musimy to naprawdę zobaczyć. Musimy zobaczyć, jak świat się mocno zmienia. My również musimy się zmienić. Musimy to dostrzec na własne oczy.
i zrozumieć, że naszą największą odpowiedzialnością, naszym największym zadaniem jest służenie naukom Buddy. Bez względu na ich linię, na ich tradycję, na ich szkołę, nie ma to żadnego znaczenia. Musimy służyć wszystkim naukom Buddy i wszystkie je traktować z dużym szacunkiem. Dlatego wewnątrz linii Kadziu, wewnątrz buddyzmu tybetańskiego, wewnątrz całej Mahajany i całego buddyzmu musimy się nawzajem szanować i służyć sobie wzajemnie, pomagać sobie wzajemnie. To jest tak naprawdę podstawa bycia buddystą, tak? To jest naszym głównym zadaniem jest dbanie o sam buddyzm. Tylko wtedy możemy powiedzieć, że jesteśmy buddystami, jeżeli mamy w sobie tego rodzaju poczucie odpowiedzialności. Dharma, sama esencja dharmy oznacza, że jesteśmy że pozbywamy się skłonności, że pozbywamy się sekciarstwa i potrafimy utrzymać taką doskonałą równość pomiędzy istotami, pomiędzy buddyjskimi naukami, prawda, również. Więc wszystkie tradycje buddyjskie powinny się szanować. Niektórzy zaś mówią, powinniśmy być niesekciarscy, powinniśmy wyzbyć się sekciarstwa. I niektórzy tak tylko mówią, ale nic w związku z tym nie robią. Tak sobie myślą i tak sobie recytują, że przez jakby jesteśmy w tej tradycji i z tą tradycją związani ze sprawą naszej karmy. I oczywiście mamy pewną odpowiedzialność, jakby spadło na nas zadanie utrzymywania jakby nauk tej tradycji. I to jest bardzo ważne. Ale z drugiej strony musimy pamiętać, że należymy jednocześnie do dużo większej rodziny buddyjskiej. I że całą tą rodzinę musimy szanować. Mało tego, powinniśmy szanować wszystkie inne religie w różnym stopniu. Musimy nauczyć się tego rodzaju myślenia, tego rodzaju spojrzenia na świat. Jeżeli mamy taką intencję jakby upowszechniania nauk buddyjskich na świecie i tak dalej, to w taki tradycyjny sposób to do niczego nie dojdziemy. Jeżeli nic nie będziemy w tym kierunku robić, aby wyzbyć się sekciarstwa, aby wyzbyć się braku szacunku dla siebie nawzajem i tak dalej, to te wszystkie jakby modlitwy i recytacje to będą same słowa, to nic nieznaczące słowa. Nic się nie zmieni. Dlatego Karmapa Dorje, jego historia życia i wyzwolenia jest czymś, co powinniśmy studiować, czymś, z czego powinniśmy czerpać naukę, a szczególnie musimy przyjrzeć się tego, w jak bardzo niestronniczy sposób Karmapa nauczał i działał. Musimy się nauczyć jakby takiego właśnie jego niesekciarskiego podejścia, wyciągnąć z tego naukę dla siebie. Teraz na dzisiaj to już koniec modlitwy dedykacji.